Тергыме амал дене. Марий Элысе Роспотребнадзор виктемын специалистше-влак Йошкар-Оласе тоштерлашке рейд дене лектыныт. Нуно коронавирус инфекцийлан кӧра пуртымо вашталтыш-влакын шукталтмыштым акленыт. Эпидемиолог-влак дене пырля рейдыш мемнан съёмочный группына миен. Марий Элысе Роспотребнадзор виктемын специалистше-влакым пытартыш жапыште чӱчкыдын еҥ-влак тӱшкан погынымо верлаште ужаш лиеш. Ужалыше рӱдер, транспорт але кочмо верла лийже. А тиде гана санитар врач-влак Тимофей Евсеев лӱмеш тоштерын тӱҥ корпусшым тергеныт. Нуно пандемий жапыште Роспотребнадзор виктемын кӱштыкшӧ предписанийже шукталтмым тергеныт. Согласно указанных рекомендаций, должно быть исключено проведение массовых экскурсий, должна проводиться термометрия сотрудников ежедневно, ежедневном режиме, проветривание помещений. Должны быть обеспечены сотрудники достаточным запасом средств индивидуальной защиты, маски, перчатки, кожные антисептики обязательно должны быть. Тоштер пашаеҥ-влакын палдарымышт почеш шыжым да телым экскурсант-влак тоштерышке шуэнрак коштыт. Кызыт гына огыл, ончычат шагалрак лийыныт. А кызыт гын, мутлан, музейыште кажне кумыланым вучат. Шошым онлайн форматыште ыштеныт, сандене шинчаваш ужын кутырымашым тӱҥлан шотлат. Таче тыште изирак чотан группылан экскурсийым эртарат. Тоштер пашаеҥ да экскурсант-влакат тыгай йӧным сайлан шотлат. Сандене экскурсант-влаклан йӧнан лийже манын, чыла нормым шотыш налыт. Новые выставочные проекты, несмотря ни на что, музеи Республики Марий Эл осуществляют, создают. Поэтому нам важна безопасность как посетителей, так и сотрудников музея. Мы надеемся на понимание со стороны наших посетителей и обязательное использование масок, соблюдение социальной дистанции. В принципе, сейчас практически все выполняют требования, и поэтому сама экскурсия или какая-то небольшая программа, она проходит спокойно, комфортно и безопасно. Рейд годым Марий Элысе Роспотребнадзор виктемын специалистше-влак тоштерыште нимогай экшыкым палемден огытыл. Теве эше мом палемдыман: тоштерын курымаш лӱмгечыж вашеш тӱҥ корпусын тӱжвал тӱсшымат, кӧргыжымат уэмденыт. Ачалыме тоштер декабрь кыдалне официально почылтшаш. Тудо могай форматыште эрташ тӱҥалеш, раш пале огыл. Но тоштер пашаеҥ-влак ӱшанат: эпидемиологий ситуаций сай могырыш вашталтеш да чыла шонымашышт шукталтеш.